Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, wénten 77 ukud tukik sané kalepas ring pasisi Panimbangan, Désa Bakti Seraga, Buléléng, pinaka édan pikeling wanti warsa kaping 77 RI. Tios pelepasan tukik taler kalaksanayang pengibaran bendera ring tengahing segara. Nepek galah Buda Semeng, kalaksanayang pelepasan 77 ukud tukik. Acara inucap kalaksanayang olih kelompok masyarakat pengawas Pantai Panimbangan ring sajeroning mikelingin kamardikan Republik Indonesia warsa 2022. Dasan ukud tukik punika wantah pinaka asil penangkaran ring pasisi Panimbangan. Ketua Pokmaswas Pantai Panimbangan Jero Mangku Gedé Wiadnyana maosang, rauh mangkin wénten 1.200 ukud tukik sané kantun katangkar ring pasisi Panimbangan. Panyiuan ukud tukik inucap wantah soroh panyulekang. Menyiapkan tabung untuk yang Ini dalam rangka HUT RI yang ke-77, kita melepas 77 ekor tukik dari hasil penangkaran kita di Pantai Panimbangan. Pas usia 2 minggu dari baru netasnya. Penyu yang banyak di sini naik, yang biasa itu adalah penyu jenis lekang. Karena kalau penyu jenis lekang itu, dia lebih cuek, tidak peduli musik, tidak peduli rame, tidak peduli lampu. Kalau dia mau bertelur, pasti dia bertelur. Kalau jenis lain mungkin agak sensitif. Maksud tadi yang dilepaskan itu lekang? Semua jenis lekang yang kami Mikelingin kamardikan Indonesia kaping 77 rahinané mangkin taler kaedin antuk nglaksanayang pengibaran bendera ring tengahing segara antuk dalem 10 meter olih dasan penyelam. Parikrama inucap raja kamargiang sawilang pakeling wanti warsa RI. Komang Yuda, Bali TV.